Bonsoir, ravi de vous retrouver pour le Flash Info de ce soir. Le ministère en charge des ressources animales et halieutiques apporte des innovations dans la production laitière des vaches importées et l'amélioration du potentiel génétique des animaux. Le ministre d'État, commandant Ismaël Sombié, a réceptionné et remis officiellement aux producteurs ce matin 710 vaches gestantes performantes importées du Brésil, une dotation qui vise à réduire les importations de lait estimées par an à 22 milliards de francs CFA selon Adjuma Sirima, directeur général du Centre de promotion de l'aviculture et de multiplication des animaux performants. Avec ces troupeaux logés à la station d'élevage de Lumbila, près de Ouagadougou, les responsables s'attendent à une production de 1 200 000 litres de lait dès cette année 2026. Le prix du kilogramme de tomates fraîches est fixé à 125 francs CFA. C'est le nouveau prix d'achat de la tomate fraîche pour la période du 9 au 14 mars plutôt 2026, selon la société burkinabé de tomates Sobeto. Dans son annonce, le directeur général de la société burkinabé de tomates Sobeto, Adam Kabore, fait savoir qu'une caisse de 100 kg de tomates est achetée à 12 500 francs CFA. La société a indiqué que les frais liés au transport et à la manutention sont évalués à 15 francs CFA par kilogramme pour les livraisons effectuées directement à l'usine. La société a par ailleurs souligné que toutes les variétés et tous les calibres de tomates sont acceptés. L'ancien président de la Fédération congolaise de football, Jean-Guy Blaise Mayola, a été condamné à la prison à vie selon la justice congolaise. Jean-Guy Blaise Mayola a été reconnu coupable de faits de blanchiment d'argent, détournement de fonds et faux en écriture. Selon la cour criminelle de Brazzaville, le dirigeant sportif de 63 ans a été reconnu coupable d'avoir détourné environ 1,1 million d'euros, soit plus de 720 millions de francs CFA provenant de subventions de la Fédération internationale de football FIFA et pour le développement du football congolais, des fonds qui devaient notamment servir au développement du football féminin et à la construction d'un centre technique durant la pandémie de Covid-19. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version mooré pour vous. Saban TV yetbar pʋʋsame tɩ ba koeesa wakat la woto tɩ paam taab saban antenne dãmbã zutu na n dɩk n be nugẽ n ta sãmba pipi d na wilga yãmba tɩ d minsi ning sẽn geta goolgã yelle. Commandant Ismaël Sõmbe ad b rɩka sã yaa ne niisi sẽn na n ta niisã tus ne zak wotone n na yɩl n tõoge nis kobo sʋk ne zaka gafara n na yɩl n tõog wotone n kõ Burkina Faso neb ninsã sẽn be sã ne goolgã zĩigẽ wotone tɩ bãmb me tõog kẽ sʋka tɩ bala d sã n gese wakat kãnga Burkina Faso kaane wotone wã nemda n leb n pas bĩis mam tara paoore delle wilgdame tɩ raaba yaa sẽn na yɩl n tõog sõng Burkina Faso lebdba tɩ bĩismã la nemda sek wala Burkina Faso kaane wotone wilgame tɩ d sã n kell n tiki a ne minsrã koeese b sẽn dee kũuna wotone n kõ sã n yaa ne gʋng-gʋʋnba yibeoog n daara b zẽka koɛɛba la n wilgba tɩ b tõog n tʋm tɩ yɩ neer wotone la leb n wilgdame tɩ na yaa lumbil baobga la b na tõog wotone n ning sã n yaa ne rũm-bãmba tɩ b tõoge y sababa sõng tɩ Burkina Faso goolgã tõoge n kẽnga taoor wotone wilgame tɩ rõnda yʋʋmda menga sã n gese ad yaa sẽn na n tar litre million a ye la tus 40 wotone sẽn kẽed wa bĩismã wɛɛngã la Burkina Faso nin-buiidã na n tõog n gũ sã n yaa ne nag-bãmba waoonga tɛka wakat kãngã tɩ Burkina Faso kaane yaame tɩ sẽn tũud ne tao dãmba koɛɛga Burkina Faso tʋʋm no ning sẽn geta tomata yel wilgã bala tɩ sẽn sɩng ne wotone tomat maasa Burkina Faso kaane a kilo wã na n ya wa kilo 15 wotone del yaa wotone me la ligd paal la b sẽn dɩk n doogr sã n yaa ne tomat maasã zug wotone sɩ sã n tiki a ne société burkinabé de tomate koɛ-koɛ sobto wã sẽn get sã n ne tomata koobo la gilem n ge wala b na kẽng taoor Burkina Faso kaane sẽn yẽnd wa tomata koob wɛɛngẽ sã n leb n tikr. Taoore ne tʋʋmda taoor dãmba Adama Kabore. B wilgame tɩ sã n gese wala kes ninga sẽn da maanda wa kilo 90, b na n da la wa kilo 190 wotone, tɩ b leb n kẽngd n wilgdẽ tɩ sã n ne sẽn bãmb sẽn kõ ligda wotone wã, a yaa bũmb date tɩ tẽna fãa kɛp lagmame n kẽes tʋka, tɩ bala sã n ges wala kilo a yembre yaa wa kila tãabo, sã n yaa ne wala rɩk n kẽ zĩiga to wɛɛngã date tɩ wa transport ligdi del yaa fãa sẽn lagm na tʋka la wilg tɩ kilo wã a na n da wa kilo 15, sã n yaa ne kilogram 90 kɛɛsa yẽ, b na n da yẽ wa kilo 290, tɩ b wilgdẽ tɩ nin-buiida tẽedame tɩ b na n ya wʋndba tɩ b tõog na taaba tɩ Burkina Faso tʋma tɩ zɩɩgẽ me bɩ paoogr da zĩnd be tɩ nin-buiida tõoge n yɩ wala n segda wakat kãngã tɩ yaa yĩn-wɩsgrã zĩigẽ la d na tɩ tĩimde n baas zabrã kɩba tɩ d na wilga yãmba tɩ ade Burki sã n yaa ne fa sã n yaa ne FECOFOOT, la tɩ Fédération congolaise de football, la tɩ Congo yĩn-wɩsgrã bala tõog zĩigẽ wã b na kʋdra a Giblez Mayola. Ade wilgame tɩ nin-kãngã sẽn tũ ne b sẽn da beegẽ b bʋ-kodbã taoore, ad pagb lame yõod tɛka bãnsa roog wotone. Wilgd yãmb t'a Zãgi Blaise Mayola, nin-kãngã b targ lame tɩ b maana sã n ne ligd n kõdg n sui wotone, la b lebe n tall sã n ne tʋʋm dẽgd buud sẽn pa segde b sẽn wa n bɛ sã n ne tʋʋm bala taoor wotone wã yaa rẽ me so tɩ b pagb wotone. Wilgdame ne tɩ neda b yaa bũmb sẽn ta, b yaa ned sẽn ta yʋʋm 93 wotone, sã n na n tiki tɩ ligd ninga me b sẽn dag n gõdg n sui wã yaa bũmb sẽn ta miliyõ 90 tõnd CFA wã ligdi. Kẽ wã me yaa bũmb n dĩn wã tʋʋm noor kẽng sẽn get balla tɩ boond koɛɛ-koɛɛ tɩ FIFA wã sẽn da rɩke n da na sõng sã ne Congo balla na tõg n kẽnga taoor wotone. Saban TV yetɩ ba pʋʋs la bar pʋsg kɩba koeesã sẽn da bɛ nugu tɩ tõe n dɩg n pʋd yãmb la woto na kõ t'a zabre kɩba bɛda wakat.